I, Mary Pius Sarah King, swear that I will be faithful and bear true allegiance to His Majesty King Charles III, his heirs and successors according to the law, so help me God. Please take the judicial oath. I, Mary Pius Sarah King, swear that I will well and truly serve His Majesty King Charles III, his heirs and successors according to the law, in the office of the Judge of the Employment Court of New Zealand, and I will do right to all manner of people after the laws and usages of New Zealand, without fear or favour, affection or ill will, so help me God. Piki ake, piki ake tāwhaki i te tāhuhu matapū i te nohonga o Aitū. Kī mai e tama ko te kawa i whea, kī mai e tama ko te kawa i kauraia, hei ti te kawa no karihi ki te angiangi pū. Tai e, tai e ngā hiku, tai e, tai e ngā upoko kia mate, mate rawa. Wa ha tūruki, tūruki, Paneke, Wa paneke. ha tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Whāno, whāno tau mai te Māori, haumi e, hui e, tai. Tai ki e. Tēnei te wī, tēnei te puna taurāri. E hura ana i te whare o Uenuku, ka here ki reira te hī, te tapu, te mana. Ko te ike, ko te ike kei runga. Ka manatū au i te pū, i te wānanga, i te taura, i te tauira taketake mai ai. Koia, ko te tongikura, ko te ākina te mea nui. Tēnei te nīnī, tēnei te nānā, tēnei te hana a ngā tūpua. Aikitia, hāpaitia Ranginui e tū iho nei, e Papatūānuku e takoto iho nei, hei whakarauora i ngā kingi o, i ngā kupu a Kīngi Tāwhiao. Māku anō e hanga i tōku nei whare, ko ngā pou o roto, he hinau, he patate, ko te tāhuhu he amahoe, ka whakatipu ki te hua o te rengarenga, ka whakapakari ki te hua o te kawariki, whāno, whāno tau mai te mauri, haumi e, hui e!